ওই তুই কি এখন বাড়িতে? ও কালবাটার মুখ বড় হইব 5 মিটার। হ্যাঁ মাথা পান না নি বয়স কত হইছে? কথা কয়ে দি। ও না 40 হইলে তো পাইছে 60 বছর হইছে না এবার হইছে জমা দিতে নি কারণ আচ্ছা ঠিক আছে মানুষ কিনে আসে না তোমারটা আসলে তারা মাথা পাই না বলে তারা কাগজটাও জমা দিচ্ছে না এখানে খালি একটা জল টুকু আছে। তোমরা দিকে জল কই থেকে খাও তোমরা ও কোয়া ঠিক না? সাপ্লাই জল নাই নাই। ওই একটা সামনে যখন ঢুকলেন যে আপনি যে রাস্তায় ঢুকলেন এখানে সাপ্লাই দেখলেন এখানে একটা জল পড়ে। ছোট সাপ্লাই নেই। আর একটা ছোট সাপ্লাই বইছে এখানে ওই রিংকোট এমনি মার যে মোটর দিয়ে উঠবো যে এটা নয়। আমি যাবো বাড়ি Abo ngha Chandipur constituency ni abo Golokpur bagan area klayo ro Hindustani kobangkuk no tongo chung khanaka ro flag kaiman tui belaikhe borok taikobuni go khaine ro party khaine ro borok no hungi tungki riu hne ang chung khanaka abun bagai chung ro saburi borok no humki rok sikiri man kok rok sa abo khananan bagai chung phaikya tei borok samung khaime yang tongo taikobuni borok bongno kebing mani bagai ingke kubui tamono hin chung maharaj jono sanam rohorja dagi rijak maharaj netri chung samung khai tongo kubui chung phunuk rinai tiprasa ni bagai maharaj sanamka tipramota tiprasani sep naruknan hne chung sara tiprasa no je sara tiprani chung samung khai bo thangnai ingke tei oro je hindustani tong tongnai rong borok no bo chung chini loge safety no bung samung khai tongo borok no oneki fatar ni bo phai borok no bo prak sapra hayake ba bunan toknani hayake ba case file rok khainani hni bo bongno sikri hne ang khanaka ingke aba herok takiri di hne tini chung chini hindustani ani friends tei ani selai okra sakra rok no bang saiklangkha jate agami dino chung borok bai baksa ke samung tangmannani bagai ingke tei chung borok ni loge sob samai ni tongnai hni bo bongno ang kogrik langkha Nanda ni sini mungkin. ani bumongka bipul debor ma unukudi junal chani